Avan mon konmans dezyenm size, mon anvi fer en komanter pour siport premye parti. Nou konman adilt, spor i fer dan stad, foutbol ouswa lezot spor. Lapolis i dir napa lalkol ki pou antre. Bann lotorite i dir napa lalkol ki pou antre. E si ou ganny tyonbo ek lalkol, ou kapab ganny met deor, ouswa ou ganny sarze. Zis mazinen, adilt ki kapab annan plis kontrol lo zot lekor. Me sa bann zenn adolesan la, ki ou ekspekte si ou les lalkol around? En pwen ki mon'n mete pour siport mon premye parti. Prezan, mon a met en video pour nou kontinyen dezyenm parti. Regard lo kote ekonomik. Pa bliye ki pou dir Msye Michel ti minis finans. En pei ki ti'n mal dirize. Le moman ki'n vin prezidan, in pran progranm ekonomik son bann oponan, e mainly SNP, in pran sa, in envit IMF, e apre sa, in fer tou kalite sanzman. Me ki nou'n war? Sa ki ris, in vin pli ris dan sa pei. Sa ki pov, in vin pli pov. Ozordi, sa gap ki annan ant sa ki ris avek sa ki pov i enorm. Dezyenmman, Msye Michel in depann lo Sheikh Khalifa pour li mentenir sa lekonomi. E atraver sa ki nou'n war, etranze in rantre dan nou pei, in pran nou later, nou'n ganny nou en pale laba anler, etranze in ganny soutire dan tou fason. Me antretan osi, Air Seychelles, pa bliye kwa ki'n pase avek Air Seychelles, ki'n pase ek tou sa bann dimoun ki'n perdi travay, se ti parski Msye Michel ti pe zis tat tate dan fernwar. Mon'n met sa video pour nou konmanse, akoz mon santi kot nou ete ozordi, avan Seselwa i al dan balot pour al vote, nou merit konnen ki nou devret fer. Parski an 2020, ti annan en kalite lapros ki bokou ekspektasyon Seselwa ti ekspekte. Apre ki'n annan failure, ladministrasyon LDS in fail popilasyon Sesel, ozordi, zot pe fer tou sa ki zot kapab pour zot sey konvenk sa nasyon pour dir zot devret reste la. An dot mo, zot in zwe avek tou dimoun ki'n vot pour zot LDS. Pa'n zwe ek mwan, avek sa 28 000, akoz zot pa kapab. Me zot in zwe avek sa bann dimoun ki pa ti ankor konn zot. Me la mon krwar dimoun i bezwen in konn LDS. Akoz zot in ganny servi, mon bann frer ek ser. Apre zot, zot pa war zot lavi amelyore. Sa bann dimoun i war zot pe pozisyonn zot kot zot pe ogmant zot wealth. Apre sa menm dimoun ki zot in dir ou ki sa ti en pwazon, ozordi sa dimoun i en medikaman pour zot. Annou pran sa video, nou a depouy li pour nou konpran plis. Apre nou pou kontinyen nou. Lo kote lekonomi, pa bliye, Msye Michel ti minis finans. En pei ki'n mal dirize. Le moman ki'n vin prezidan, in pran progranm ekonomik sa bann oponan, mainly SNP. In pran sa, in envit IMF, e apre sa, in fer tou kalite sanzman. Ki nou'n war? Sa ki ris, in vin pli ris dan sa pei. Sa ki pov, in vin pli pov. Sa, Wavel John Charles Ramkalawan ti dir sa kont Prezidan Michel. Ozordi, sa gap ki annan ant sa ki ris ek sa ki pov i enorm. Dernyerman, Msye Michel in depan lo Sheikh Khalifa pour li mentenir sa lekonomi. E atraver sa, ki nou'n war, etranze in rantre dan nou pei, in pran nou later, nou'n ganny nou en pale laba anler, etranze in ganny soutire dan tou fason. Antretan osi, Pa bliye ki'n pase ek Air Seychelles. Msye Michel ti a pe zis tat tate dan fernwar. Annou sey regarde sa lakizasyon ki'n ganny fer kont Msye Michel. Msye Michel, dan son letan, sa ki ris in vin pli ris dan sa pei. Sa ki pov in vin pli pov. Ki pe arive ozordi depi 2020? Eski i lekontrer? Si ti leka, pandan sa letan ki ti ganny dir Msye Michel, sa ki ris in vin pli ris, sa ki pov in vin pli pov. Si depi 2020, letan deklarasyon nou'n vin pran tou sa ki pour nou in ganny dir, eski sa ki ris pa'n vin pli ris, e sa ki pov in vin pli pov? Akoz ozordi dimoun pa kapab pey en bil elektrik, pa kapab pey en bil delo, dimoun pa kapab annan manze pour donn zot zanfan pour en mwan, dimoun pa kapab annan larzan pour pey bis pour al travay pour en mwan. Menm zot ti dir pour met larzan dan pos Seselwa, in donn 300, 400 roupi, 500 roupi ogmantasyon, zot konbyen larzan zot in gannyen? Depi 2023 zot in back pay 10% zot saler bann CA, Constitutional Appointee. Ler Msye Faure, Prezidan, ti anmenn 5% ogmantasyon, zot ti zet anba, zot ti dir non, nou pa pou donnen akoz 5% pou donn politisyen tro bokou larzan. La zot, zot in ganny 10%, zot in back pay depi 2023. Ki kantite zot in gannyen? Eski sa ki ris pa in vin pli ris? Prezan san kont sa bann kondisyon ki zot in fer kapab la. Mon bann frer ek mon bann ser, nou a bouz lo sa lot size la, nou a diskite menm. Ozordi, sa gap ant sa ki ris e sa ki pov i enorm. Egzakteman sa ki annan ozordi. Si i ti koumsa dan lepase, ozordi mannyer i ete, sa gap la, ki grander i ete? In fermen ouswa in vin pli larz ankor? Mon bann frer ek mon bann ser, annou pa antre dan sak. Ler Soungoula ti dan sak, ou konnen ki ti dir? Mon pa le marye ek fiy lerwa mwan. Prezan i met mwan dan sak, i al noy mwan. Pov boug, ouver lagel sak, les Soungoula sorti, apre i antre dan sak, i dir ek Soungoula, anmar mwan. Pa fer sa an 2025 ler nou al vote. Septanm 2025, annou pa anmar nou lekor dan sa sak. Trouve mannyer sa bann dimoun in servi nou. Now, pe koz pour dir, atraver sa, ki nou'n war etranze in rantre dan nou pei e in pran nou later. Nou'n ganny en pale laba anler. Annou get sa pale laba anler ki sa deklarasyon in ganny fer. Savedir lo montanny laba anler, bor dan Lanmizer. Khalifa in fer son sato, ti kriy lasasen, nou'n ganny pale laba anler. Lekel ki'n donn change of use pour servi sa landrwa, pour fer li en landrwa komersyal aprezan, konman en lotel kot dimoun pou kapab vini? Lekel, anba ki ladministrasyon, sa pale ki zot pa ti krwar ladan, la zot in donn change of use Arab pour fer sa landrwa vin en landrwa komersyal? Lekel ki'n fer sa? Pa ladministrasyon LDS, dirize par Prezidan Ramkalawan? Be problenm se James Michel. La problenm ki ete? Sesel, annou reveye. Prezan i annan en lot keksoz ankor ki nou pe dir, zot in pran tou later. Lekel ki'n pran later kot Maya, in fer li sorti leasehold? Savedir leasehold, ler letan lease in fini, nou ti pou repran nou later. In fer li vin freehold kot Maya. Prezan sa dimoun ki'n aste sa bout later, ler i pa pou rann, i pou li. I pou li aprezan. Avan ti leasehold, ladministrasyon LDS in fer li vin freehold. E ki zot in fer sa? Pa i kapab menm? Mon bann frer, mon krwar mon pe donn ase mon lenerzi. Mon pe donn ase lenformasyon ki konkret. Napa nanryen ki pa konkret sa ki mon pe dir, en. Mon fouye, mon rode, collect and publish. Sa i ki journalism is all about. collect, publish, collect, publish. Mon pe partisip dan gouvernman mon pei. Lekel ki'n asize, in pran nou later, nou zil, pa ti pou donnen, Assomption pour Seselwa. Lekel ki'n pran ki'n donn Arab? Lekel? Mwan? Prezidan Michel? Prezidan Faure? Mon bann frer, i annan ase pour nou war nou'n ganny servi. Prezan, sa i zis enn ki Prezidan Michel ti ganny akize. I ti annan rezon dir zot zalou li, apre i ti annan rezon dir la lafous in mir, zot tou zot le en pe aprezan. Mon pou aret la, mon pou met en lot video. James Michel i bezwen demann lepep Seselwa pardon pour tou bann soufrans ki'n fer. I pou bezwen demann pardon pep Pralinwa pour lafason ki'n detri zot lavi, pour lafason ki'n viktimiz zot, pour lafason ki'n anmenn sa politik ek nou, pa ek nou. E alor, li ki bezwen demann, me li Albert, li James Michel, sanmenm sa pli gran ipokrit ki annan, sanmenm sa boug ki koz plis manti, li i fer totalman lekontrer. Mon'n met sa video pour nou war koman yer James Michel ti'n vin target. Apre, nou ava gete ozordi koman yer James Michel i ete. Mon bezwen met sa pour zot war, bann dimoun ki pe al vote. Koman yer zot in ganny servi an 2020. Zot pa pou kapab les zot ganny servi koumsa an 2025. Mon zis pe met sa bann laklerte mwan. Prezan i depan si zot anvi mars dan laklerte ouswa dan fernwar. Me selman mon met keksoz ki reel devan zot pour zot kapab asize, mazinen, dir zot, vre Jerry in tire, nou pa ti trouve tousala. Pa les zot ganny anbete, mon bann frer ek mon bann ser. Mon'n met sa en video kot i dir, James Michel i bezwen demann pardon lepep Seselwa. Pardon pour tou sa bann soufrans ki in fer. Ler zot pe koz, in annan touye. Avan pa pou kapab les ariv ankor. Me si James Michel in anmenn soufrans, i annan 17 sarz, 17 ka ki'n ganny war perpetrator. Ou dir in anmenn soufrans. I napa ladan? Ki mannyer ozordi James Michel nepli pe anmenn soufrans? Nou a kontinyen pe depouy sa video. I pou bezwen demann pardon pep Seselwa, pep Pralinwa, pour lafason ki'n detri zot lavi, pour lafason ki'n viktimiz zot, pour lafason ki'n anmenn sa politik ek nou pa ek nou. Li James Michel, sanmenm sa pli gran ipokrit ki annan. Sanmenm sa boug ki'n koz plis manti. Mon bann frer ek ser, annou reflesir en kou lo la. James Michel, pli gran ipokrit. James Michel ki'n koz plis manti. Mon pou met en lot video apre sa video, nou a depouye deswit. Prezidan Michel in ganny nonmen konman en perpetrator. James Michel in ganny vwar konman perpetrator resaman. Si James Michel in ganny war konman en perpetrator, James Michel ti merit pe fer fas avek investigation pour li kapab ganny prosekite. Rekomandasyon TRNUC i fer sa. I rekomande sa. Me ki nou war? James Michel, apre tou sa ki nou'n tande, i rantre dan pei, James Michel i vann later B2565 Barbarons, James Michel i sorti. Dosye ti ganny anmennen kot li Abu Dhabi, kot i ti pe reste, pour li met sinyatir lo la. Anba ki ladministrasyon sa? Ki ladministrasyon? Sa ladministrasyon dirize par Prezidan Ramkalawan ki li menm li in asize, i dir James Michel in donn nou bann later Arab, i annan etranze in antre isi, i annan gro pale laba lo montanny. Napa ki pa'n dir, James Michel pli gran manti, James Michel vin demann pardon Seselwa. Mon bann frer ek ser, ou'n ganny anbete. Zot in ganny anbete. Akoz mon pou dir zot, zot in ganny anbete? Zot in ganny servi an totalite. Swiv sa video, zot a trouve. Larepons kourt e senp, napa okenn warant ki aktiv pour aret Prezidan Michel. Alors, Prezidan Michel, parey nenport ant nou ki la, i lib pour li rantre Sesel e pour li kit Sesel nenport ler ki li i anvi. E napa personn, sa bann dimoun ki kriye ki fodre aret li, napa okenn sa bann dimoun ki'n met okenn case kont Prezidan Michel. Alors, petet mon ava kapab profite pour dir ek sa bann dimoun, olye dir mwan mon pa'n aret li, be si zot, zot annan en problenm avek Prezidan Michel, zot ale met en case, e met en case kriminel, e lakour i ava met restriksyon kot fodre met restriksyon, e apre sa, i ava ganny zize pour nenport keksoz. Si ou anvi, e ou ekri, e ou dir, be ale, al kordgard, kordgard i ouver 24 lo 24 li. Ni konze piblik i pa fermen. Napa okenn warant ki aktiv pour aret Prezidan Michel. Prezidan Michel i lib pour li antre e kit Sesel ler i anvi. Be ki atak kriye, ler ou'n kriye, in lo stage, mal koze lo James Michel, ou'n bat lanmen. Ozordi, sa vot ki ou'n vot Ramkalawan, State House, Ramkalawan i dir ek ou koumsa, si zot annan problenm ek Prezidan Michel, al met en case kordgard. Akoz kordgard i ouver 24 lo 24. Ni menm konze piblik kordgard pa fermen. Ale zot tou, al met konplent kont James Michel kordgard. Pour ki ou'n vote? 2020, ler ou ti vote, ou lavi ti pou vin pli meyer. Mon pou repet sa mon'n deza dir. Ozordi, ou'n vote, manda pe al fini, James Michel i ganny proteze, i ti dir ou James Michel pou vin demann pardon premye lepep Seselwa. Ozordi, Prezidan Ramkalawan i dir ou, James Michel pou antre e sorti e kit Sesel ler li anvi. Be ler ou pa ti ankor al vote, i pa ti dir ou sa li. Ou konnen ki ti dir ek ou? James Michel, sa bann soufrans ki'n anmennen. Mon bann frer ek ser, ou pe al dan bwat vote, ou fek ale dan bann konminyon loto, dan motorcade, sa detrwa ki reste la. Mon krwar i annan ase pour ou tire ladan. Ou pe al vote 2025. Ou pe al vot pour Ramkalawan kit li la menm. Ou pe al garanti proteksyon sa boug James Alix Michel, ki li, pa mwan ki ti dir, ki li menm li Prezidan Ramkalawan in dir ou, sa boug in anmenn bokou soufrans. Be ler boug in anmenn bokou soufrans, dimoun i vot ou dan biro, dan plas tir soufrans lo dimoun, ou soutir sa ki ou dir in anmenn soufrans, ou pe al vote 2025. Ou pe al fer James Michel ganny son full proteksyon. Dir Prezidan Ramkalawan koz lo la e pour akoz i pe kontinyen fer sa. Alors, ou pe al vote pour proteksyon James Michel, ou a kontinyen parey ou ete toultan, ou ava dir komodite in monte, lavi i ser. Ou konnen kot Msye Michel i ete li? Msye Michel pe asize, lipye anler Abu Dhabi. I annan ler i anvi al war Msye Michel Abu Dhabi, i ale. I kapab al de fwa par zour si i anvi. Tanzantan monte al war li e met portre. Kot zot in tir portre ansanm mete, la zot la. La lopozisyon ozordi, kot ou ete ou? En vot pour Ramkalawan, ferm ou lekor, protez dizesel, Ramkalawan ki dan sa ka, mon met sa ater zot. Mon le zot a debrouy zot lekor avek mwan, mon zis la konman sa dimoun ki pe ede pour Seselwa sorti dan sa sak ki mon'n dir, Soungoula ti gele, ti dir tir li, apre sa boug ti anvi al marye ek piti lerwa, i larg Soungoula, i met son lekor dan sak, i ferm lagel, me tasyon ou osi ou fer parey. Mon anvi dir avek lepep Seselwa, sa dimoun ki pou kapab aste Ramkalawan pa ankor ne. Me pa en kouyon ankor? I ti pe maltret James Michel ek Albert René. La ou pe frekant li? Ou a pe debout ek li? Konmsi gran zanmi prezan? Ozordi mwan mon dir, i a pe manz dan lanmen James Michel. I a pe manz dan lanmen James Michel. Me zot, la ou pe frekant li? Ou a pe debout ek li? Konmsi gran zanmi prezan? I a pe manz dan lanmen James Michel. I a pe manz dan lanmen James Michel. La ou pe frekant li? Mon pa an vant e zanmen mon pou an vant. Ou a pe debout ek li? Konmsi gran zanmi prezan? Me pa en kouyon ankor? Ou a pe fer sa pe paraze, Wavel, mi ou pe fer. E la mon anvi dir avek zot, i annan bokou dimoun ki koz kont bann politisyen, ki dir politisyen isi, politisyen i laba. Me mon anvi dir avek zot ki lepep Seselwa, e zot ki la ki pe ekout mwan, zot, zot annan sa latizann ki geri politisyen. Konnen kote sa latizann i ete? Sa latizann i dan bwat vote. Letan en politisyen i donn ou lenfirmite, tenny son dife dan bwat vote. Servi sa pouvwar ki ou annan. Letan ou al vote, fer sir ki ou koriz li. Pa zis plennyen. E mon fatige tann dimoun ki zis plennyen. I plennyen pandan 5 an, me selman letan zot donn li sa latizann ki pou geri politisyen avek, i pa servi. E ankor enn fwa, i kontinyen plenny ankor. Alor, servi sa latizann. Sesel, mon mazin ou, mon anbras ou, mon anvi retourn kot ou. Mon anvi war bann zoli fler ek bann fi ki kas leker. Vizit Montanny Trwa Frer, respir loder natirel. Mon anvi al bor lanmer.